70 years old man. Who dey still dey call me so? Huh? Ah! Ah! Apostle, we hear of this. How you dey? Happy New Year. I dey fine oh, my children dey, ayo oh. Ah, thank God oh, thank God oh. You no go church? Me, I wan still comot, so I dey go church so. Okay, okay, you wan still go so? Eh? Okay, wetin happen? I hope so problem no dey o. You be mumu. Ah. Eh, Mama Osaro, wetin Mama Osaro come do? Eh? Wetin you see for your house? Ah. Jesus! Na New Year we dey so. Abeg, Jennifer. 70 years old man. No be every year person go dey gossip. Huh? Wetin you see for Mama Osaro house, you wan tell me? Na so, wetin you see for How many times would they tell you before you know that Nigeria is not? Huh? You be mumu. E no good. Abeg, for me oh, this year, 2023, anything concern gossip, I no dey, my hand no dey. You be mumu. If you wan call me, you go tell me say, ah, Mama Cynthia, work dey o. Or Mama Cynthia, business dey online wey you fit get money. Or business dey Nigeria wey we fit invest put, wey later we go get money. No be gossip. Children don dey grow. Huh? Eh, me, I don change. Make you still change your way this 2023. You go see am say everything go dey okay. No be only gossip. No, no, no. No be say I dey quarrel with you. I just dey advise you as a friend, because this new year, me, I no gossip. Anything wey go concern gossip, my hand no dey. I wan focus of my life. Eh, you too. You know say your children don still dey grow. Huh? Huh? Yes. Eh, na true. You know say you dey go church. Your pastor never read that tell you say, 1 Peter chapter 4 verse 15. He say, make everybody mind your business. Make you no dey put your mouth for another man matter. Another man business, no dey put your mouth. Wetin happen for Mama Osaro house, no tell me. Wetin happen for my house, no tell Mama Osaro. If not, you go get that habit. Eh, na true na. You no know say everything, no be everything wey mouth, eye see, mouth dey talk. Me, I don change o, I no try am again o. Okay, na outside I dey go so. Bye bye yo.